Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Aduh. Aduh. Enjâ'. Iyâ, anu, polana nang iyâ, anu, nang iyâ, gila, dulu nih. Polana yo, yo, gila. Ta' potong, mana, anu? Arapa, Cong? Ta' potong, dia, polana yo, gila. Siapa ini, nak? Hah? Oh, pada bân sè kon bân apa magari ya, Ma? Enjâ' ta' potong, Cong. Mungkin potong raja ya, nendo ke bobol. Iya. Iya, mungkin potong ya, ada nendo. Daripada Herul lah. Apa? Warung pede tuh. Lu kentat juga. Kentat. Aja kado aja. Bersih-bersih dulu kan, lo kan bersih dulu. Kepek-kepek dulu saat ini. Kita nono san, ya, ya, ya. Endi dulu le tak nono, sampai je. Dia tenang terus. Tenang. Anu, anu, apa aja kan, Dek, Bang, ini. Apa dia? Ayo, karkar dia. Mè' karkar nyarè, anu. Asaè, Dek, ya. Cuk, boron, mè' karkar. La, ta' bhender ongghu. Ama, dâri lo kaè dâ' remma. Sap-sup rèya. Sap-sup. Ya. Ngelek adheng. Dukun. Dukun, cabul, Herul. Arif biasa. Arif. Arif biasa. Aku nyarè, nyarè, nyarè anu, nyarè. Kamu yo kone deh, berarti. Kalau menyuruh deh. Ya, tak potong, mon, ya. Aku sorry, dol lagi, ya. Ya. Iya, tepak yo, kilan tuh, Bos. Iya. Iya, men, iya, tepak le, dol saja. Kesel yo. Kita mau bela dan ora lawan aja. Mau beli pele deh, mau beli. Udah. Itu bisa jelas deh ya. Tadi bener ini potong, kayak potong aja. Ora bedan. Enjâ' ta' potong, ya. Enjâ' ta' potong, ya. Enjâ'. Didul bisa aja. Bânnè anu polè, anu, karena dikit, bâdâ anu polè. Lu lagi, Pak. Beli kok kasih bagi dana. Ya, satu truk, Bro. Apa nganyar? Ada marah. Iya, mandi, mandi. Ada, Bos. Iya. Beri dong, beri baba, beri. Beri baba, ya. Beri baba, beri. Lagi gara-gara kokot kita itu. Ta' nyaman. Ta' nyaman. Langgeng di dalam. Di dalam langgeng. Abit-abit, Don. Iya. Mana sih milik temen iya tak buah, Bang. Jadi, la ngalèsè sarè la iyâ. Proses tong-sèttong karo ajhukon bi' la kalèsè sarè. Sè kemecel la kala aktif soal. Tahu. Apa skrepes? Lo kan lo kayak apa? Yen salbut. Lo padâ rèng kasossa'an ghi' alawa' malolo. Tadi kan kokot ta' nyaman. Iyâ, ta' potong. Ta' potong. Iyâ, ta' potong. Kepala, anu, cel ya. Dislokasi. Bâ' mandi yâ, mon Pak Herul sè ngebbel. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.